Oleme tulnud AHA teaduskeskuse laboratooriumisse, kus meid ümbritsevad igasugused mikstuurid ja tinktuurid. Ja meie küsimus täna on, kuidas valmib pilt? Ehk siis, kuidas see, mida me näeme, jõuab läbi peegelkaamera sinna ekraanile ja lõpus ka siis mälukaardile. Selle jaoks on meil kaasas peegelkaamera. Ja selle peegelkaamera me põhimõtteliselt lammutame laiali ja vaatame, mis on seal sees ja kuidas see pilt siis lõpuks valmib. Minu käes on peegelkaamera, millelt on eemaldatud siis õigemini ära võetud eest objektiiv, mida peegelkaameral saabki teha. Ja mis teeb peegelkaameras peegelkaamera? Kõigepealt loomulikult nimetus peegel. Ehk siis meil on siin peegel, mis peegeldab läbi objektiivi tuleva pildi siia ülesse, matklaasile. Läbi mille jõuab pilt pentaprismasse ja pentaprismas keeratakse meil kõik pilt õigeks, nii et me läbivad pildi otsija näeme reaalset optilist pilti. Sellest tulevad siis peegelkaamera ja mis on peegelkaamera eripära, ongi see, et me näeme läbi objektiivi. Niimoodi toimib siis kadreerimine enne pildistamist, aga nagu lubatud, vaatame, mis moodi pilt pildiks saab. Ja selleks lammutamegi selle samase peegelkaamera juppideks. Kõigepealt eemaldame korpuse kõige pealmise osa, ajame sikkuse küüned taha ja saimegi kätte. Nagu näete, siin külles on igasugused juhtmed, kontaktid ja asjad, aga see siin peal on muidugi päästiku nupp meil, kus antakse siis kontakte edasi. Nüüd kõige olulisem nagu rääksime, et siin all on meil siis see pentaprisma, siis klaasist või peeglist kuubik, läbi mille me siis näeme pilti enne pildistamist. Aga meid huvitab see, kuidas pilt jõuab. Eemaldame esimese korpusosa. Nüüd avaneb meile veel paremini vaade sens või sinna katikule. Eemaldame ka tagumise korpuse. Niiviisi. Ja vaatame, kas me jõuame sensorini. Ehk siis tegelikult me hakkame natuke vastupidi. Siin tagumise korpuse all on kõigepealt meil peegelkaamera aju. Ehk siis siin toimub kogu mõttetegevus, see on arvuti. Ja siin arvuti küljes on meil ka mälukaardi pesa, kuhu siis salvestatakse pilt peale seda, kui protsessor on kõik info läbi töödelnud. Nii. Aga siin all ongi meil tegelikult üks teine või üks üsna oluline komponent ja selleks on sensor. Minu käes on siis sensor ja see on sellise raami sees nagu näha. Ja see on sellepärast, et kuna tegemist on pentakse peegelkaameraga, siis värinastabilisaator on sensori põhine. Ehk siis see tähendab seda, et sensorit nihutatakse siin sees. Ja kui näete, seda nihkumisruumi ja liikumisruumi on igas suunas päris palju. Ehk siis, kuidas valmib pilt? Väga lihtne. Kui me vajutame päästikule, tõstetakse üles peegel. Opsti, avatakse katik. Valgus või see kujutis jõuab läbi katiku sensorini. Sensor on valgustundlik ja edastab signaali otse kaamera aju. Ajus tõlgitakse signaal, valgussignaal ümber piksliteks ja värvideks ja salvestatakse mälukaardile, mis on siin küljes ja pärast edastatakse kaamera tagaolevale ekraanile. Ja nõnda lihtsalt see kõik käibki. Tegelikult muidugi ei ole päris nii lihtsalt midagi. Ehk siis ma ei soovitaks kellelgi kodus hakata peegelkaamerat täna laiali lammutama. Nagu näete, siin on juhtmeid, kontakte, igasuguseid skeeme ja asju on tegelikult päris palju. Mis aga oluline on see, et tööpõhimõte, nagu ma ütlesin, valgus läbi sensori jõuab valgustundlikule pinnale, eks ole. See tööpõhimõte on muutumatu põhimõtteliselt viimased 60 aastat juba. Ehk siis digitaalsel kaameral on meil lihtsalt sensor ja palju elektroonikat. Vanadel kaamerat on selleks film. Miks seda vajalik teada? Väga lihtne, mida paremini me tunneme seda peegelkaamera tööpõhimõtet, seda paremini me saame aru, kuidas asjad toimivad ja kuidas saada paremaid pilte.